Shalom, selamat pagi semua. Shalom, goedemorgen in Rotterdam. Yang di Indonesia, di Australia, di Amerika, selamat bergabung. In Indonesia, Amerika, Australia, overal van harte welkom. Terima kasih Pak Gembala beri kesempatan. Dank u wel, sama-sama Koden. Kita berdoa untuk Ibu Gembala sehat dalam nama Yesus. Die vandaag ziek is thuis. Senang sekali hari ini bisa bertemu dengan saudara. Ik ben zo bijzonder blij om u te ontmoeten. Ya tadi Pak Gembala tanya, kenapa istri saya nggak ikut? Ik vroeg net, waar is Chick Louisa? Waarom gaat ze niet mee? Kami baru pulang dari Amerika. We komen net uit Amerika. Jadi istri saya nggak sempat ikut. Dus mijn vrouw is niet iedere gelegenheid gekomen. Kita siap belajar dari teman-teman. We zijn al klaar om te doen. Untuk kembali. Ada dua teman yang saya di sini. En ik heb mijn twee kinderen die bij mij komen. Baik. Seringkali kita itu mengalami kesulitan dalam berjalan dan hidup dengan Bapa kita. En vaak is het zo dat wij problemen tegenkomen wanneer wij op reis zijn samen met onze Papa in de hemel. Betul tidak? Niet waar? Tuh, saya tanya Allah jawab. Betul tidak? Hij heeft nog antwoord of niet? Betul. Is waar? Nah, ternyata kita salah konsep. Het gebleken is dat wij verkeerde gedachten hebben. Saudara, kalau kita menggunakan konsep agama, religi, Wij geloof de religieuze concept gedachten nemen. pasti kita akan mengalami kesulitan jalan dengan Bapa kita. Zullen wij dus in de problemen raken wanneer wij op reis zijn met onze God, Vader in de hemel. Coba kita baca ayat pertama ini. En laten we lezen de eerste vers. Kejadian 5 ayat 22. Genesis 5. Ayat 22. Vers 22. Nah, kalau kita membaca hidup Henokh, En als we gaan lezen over het leven van Henoch, maka kita nggak sulit hidup dengan Bapa kita. krijgen we geen problemen met onze Papa in de hemel. Karena Omdat sebuah hubungan yang manis sekali. een hele mooie relatie. Ya, coba dibacakan. Genesis 5 vers 22. En Henoch wandelde met God nadat hij met Cukup kita. Ya, berapa? Nah, bahasa Belanda bagus, wandel. Bahasa Indonesia bersahabat, in Indonesisch wordt vertaald dat je vrienden zijn. bergaul dengan Tuhan. Omgaan met God. Nah, saya mau pakai kata bahasa Belanda saja. Ik wil het woord van Nederlands gebruiken, wandelen. Berjalan bersama Tuhan. Wandelen met God. Nah, buat orang Belanda kalau dengan kata wandelen atau berjalan, In het Nederlands, als jij het woord wandelen gebruikt, saudara mikir apa? wat denk jij? Jangan mikir jalan di pinggir sentrum, lain. Dus niet winkelen. Dus winkelen of wandelen is geen winkelen. Ayo bayangkan apa kalau saudara mikir wandel? Maaf ya, yang nggak ngerti bahasa Belanda, jangan saya ngomong ini. Sorry, dat betekent niet in het Nederlands niet volgen. Maar wat betekent dus betekent het woord wandelen? Ayo kalau saudara mendengar kata wandelen itu mikir apa? Wat betekent jullie daar achter? Het woord wandelen, wat denk je aan? Bergerak. Bergerak, bewegen. Oke, buat contoh itu. Niet alleen dat. Oke, saya beri contoh. Ik geef nog een voorbeeld. Winkelen dengan wandelen. Saya pakai itu. Winkelen en wandelen. Ayo, bedanya apa? Orang yang jalan-jalan di shopping mall dengan yang berjalan apa ya? Kalau wandel itu ada kata adventure, petualangan. Ini yang saya mau maksud. Betul nggak? Betul nggak? Ya. Wat is nou het verschil tussen wandelen, winkelen met eigenlijk lopen op loopafstand? Iya, sama-sama jalan ya. Op reis, samen reizen. Bedanya apa? Wat is het verschil? Cuci mata. Apa? Cuci mata. Tussen mana? Cuci mata. Oke. Apa yang bahasa Belandanya itu? Kijken maar niet lopen. Iya. Ja, betul. Nah, kenapa itu? Terus nakal lagi ya? Ketahuan ya. Oke, maaf ya saya terangkan. Oke, ik zal het uitleggen. Kalau kita jalan-jalan di winkel sentrum di shopping mall, Als we gaan wandelen in Ja. het winkelcentrum, bisa nggak selalu sama?
Kunnen wij samen zijn? Samen met iemand? Nee. Lopen. Itu mata tadi. Ja. Waarom? Je ogen. Yang satu lihat sepatu, satu lihat baju. De ene persoon kijkt naar de schoenenwinkel en die andere gaat naar kijken naar de wijnkorf. Tapi kalau wandelen, Maar wandelen, bagaimana? Altijd samen. altijd samen. Ja. Selalu bersama. Selalu bersama berarti Dus dat betekent, orang-orang ini belum pernah lewat daerah itu. betekent dat deze twee personen nog nooit dezelfde winkelwegstraat Betul ya. Belum pernah wandelen itu pasti di alam. Dus wandelen betekent in zo'n natuur. Pokoknya orang-orang yang berjalan bersama seperti wandelen ini pasti nggak pernah lewat di sini. Mensen die aan het wandelen zijn, zijn zeker nooit op dezelfde plaats samen. Jadi bagaimana konsentrasinya? Dus wat is de concentratie, de focus? Ayo yang cepat. Bergandengan tangan. Kenapa? Bergandengan tangan. Dengan tangan nggak harus. Saling berjaga-jaga. Vasthouden, niet altijd. Saling berjaga. Orang yang wandelen Mensen die aan het wandelen zijn, pasti akan melihat siapa pemimpinnya, zal altijd kijken wie gaat leiden. yang kemungkinan tahu. Dus degene die beter weet. Nah, sehingga yang belum tahu yang diajak wandelen tadi ini, Degene die persoon die geen ervaring om samen te gaan wandelen, nggak bisa seperti di media sentrum oleh sana, oleh sini, die gaat zeker niet overal gaan ya, kijken. dekat-dekat government tadi. Kijkers. Ya betul tidak? Niet waar? Loh, saya tanya iya atau tidak? Ja of nee? Jadi konsentrasi kita harus kepada yang sudah tahu jalan. Dus onze concentratie richt op degene die al ervaring hebben. Nah maaf, inilah perbedaan dari bahasa Indonesia bergaul dan bahasa Belanda wandelen. Dit is het verschil tussen het Indonesische woord met omgaan en in het Nederlands wordt vertaald als wandelen. Artinya sama sebetulnya. Eigenlijk de betekenis is gewoon hetzelfde. Berarti kalau kita harus wandelen, berjalan bersama Tuhan, Dus dat betekent als wij moeten wandelen met God, konsentrasi kita ke ego, ke aku, atau ke Tuhan. onze concentratie richt naar onszelf, naar ons ego of naar God. Tuhan. Nah, harus ke Tuhan. Dus onze focus moet aan God richten. Karena kita nggak tahu ini mau kemana, jalannya bagaimana. We weten de weg toch niet. Tuhan Yesus pernah berkata, akulah terang dunia. De Heer Jezus heeft ooit gezegd, ik ben het licht van de wereld. Tidak semua kita pernah jalan di gunung atau di hutan, tidak semua kita. Niemand van ons of geen van ons heeft ooit gelopen in de bergen. Tapi dulu waktu saya masih sekolah SMP, saya sering naik ke gunung, jalan di hutan. Toen ik nog op de middelbare school zat, ging ik heel vaak naar bossen, naar de bergen. Waktu saya pelayanan ke kampung-kampung, pulau-pulau pedalaman, sering. Tijdens mijn bediening in het binnenland van dorpen in Indonesië. Saudara bisa bayangkan, Je kunt het voorstellen. wandelen, jalan bersama-sama. Dus wandelen met God, wandelen samen. Ya, ini contoh, bukan ketentuan umum saja ya. Het is een voorbeeld, een algemene voorbeeld. Hè? 6 orang, 10 orang, Of er 6 of 10 personen wandelen. tiba-tiba lampu yang dibawa mati. En dan opeens is het licht uit. Tidak ada bintang, tidak ada bulan. Er is geen maan, geen sterren in de hemel. Bayangkan orang sebentar begitu. Dus je kunt voorstellen, je kunt je ogen dicht houden. Nggak tahu kiri, kanan, barat, utara, nggak tahu ini Je kemana. kunt de buurt niet, links, rechts, noord, zuid, onbekend. Tiba-tiba dari jauh Opeens vanaf veraf ada api. kwam een vuur. Kalau ada api berarti ada apa? Dus wat betekent als er een vuur is? Ada orang. Dat betekent dat er samen een groep mensen aanwezig zijn. Karena harimau dan monyet tidak bisa buat kami. Want de dieren, de apen, kunnen geen vuur maken. Nah, sekarang bayangkan. Stel je voor. Kita lagi rombongan wandelen. Ja, dus we zijn met een groep, we zijn aan het wandelen. Pemimpin kita pun nggak tahu di mana arahnya. En onze leider weet niet welke kant
naartoe gaan. Dan lihat api dari jauh. En we zien vuur van ver af, van afstand. Muncul apa? En wat komt Semangat. vanuit jouw binnenste? Jangan semangat dulu, cepetan. Niet het enthousiasme, nee, dat is te snel. Harapan. Harapan. Iya, harapan. Wat? De hoop. Hoop van binnen. Oh, ada orang di sana. Oh, er is dus iemand daar. Nah, persoalannya, Het probleem is, ternyata yang nyalakan api itu perampok. het bleek dus dat degene die de vuur heeft aangemaakt, is een rover. Ayo, kita gimana? Kesana? Atau diam saja? Wat gaan we doen? Gaan wij naar de vuur toe, waar de rover zit, of we blijven op onze plaats? Atau ada jalan lain? Of Lihat situasi. Ayo, cepat. Lihat situasi. Lihat situasi, kijken naar de situatie dus. Nggak peduli dia perampok atau pembunuh atau siapa saja. Maakt niet uit of het een moordenaar, een rover, wie dan ook. Kalau saya akan tetap datang ke orang-orang itu, nggak tahu jalan mau kemana. Ik zal gewoon naar die vuur lopen. Betul nggak seperti Nee, itu? waar? Nee, waar? Nah, Yesus itu terang. En Jezus is het licht van de wereld. Di tengah kegelapan dunia seperti ini, Te midden van de duisternis in deze wereld. kita perlu terang itu. Hebben wij dat licht nodig. Ada harapan di sini. Er is daar hoop. Maka itu saudara, En daarom, broeders en zusters, di dalam kegelapan kehidupan kita, in de duisternis in onze leven, percayalah terang itu ada. geloof dat het licht bestaat. Amin. Amen. Maka itu dia berkata, akulah terang dunia. En daarom zegt de Heer Jezus, ik ben het licht van de wereld. Barang siapa ikut aku tidak akan tinggal berjalan dalam gelap. En wie mij volgt zal nooit in de duisternis blijven. Amin. Amen. Nah, jadi perjalanan kita dengan Papa En daarom is onze reis samen met Papa, itu nggak ada yang sulit, er is geen, tidak berat, ya, tidak berat. is niet zwaar. Asal mata kita fokus ke Dia. Als we onze ogen richten op Hem. Nah, lain kalau di negeri sentrum lain. Gak usah cari Tuhan, please ah, jangan please. Anders als je dus in het winkelcentrum zitten, alles gaat open. Gak usah cari Tuhan. Dus we gaan daar geen God zoeken. Beda dengan wandelen tadi. En verschil met het wandelen. Nah, jadi kalau kita sekarang sedang berjalan bergaul dengan Tuhan, Wanneer wij nu wandelen of omgaan met God, buang semua konsep agama. leg je religieuze facetten af. 3 hari yang lalu, 3 dagen geleden, salah seorang anak saya di Nabire, een van onze kinderen in Nabire, dia nulis satu kalimat yang bagus. hij schreef een hele mooie zinnen. Agama Religie itu tempat yang disucikan oleh manusia untuk mencari Tuhan. daar wordt een plaats die heilig is om God te zoeken. Bukan, ya, untuk cari Tuhan. Om God te zoeken. Ja. Tapi Yesus datang Maar de Heer Jezus is gekomen mencari hidup yang kotor untuk disucikan. om een vuile leven te zoeken om geheiligd te worden. Betul tidak kalimat ini? Niet waar? Is het goed zingen? Semua agama Dus alle religies hanya sibuk menyucikan tempat-tempat. zijn bezig om de plaatsen te heiligen. Supaya Tuhan hadir, Zodat God zal aanwezig lalu manusia ketemu Tuhan. en mensen zullen in de hoop God te ontmoeten. Ada yang berkotor siapa tempat itu tadi? Maar wie maakt de plaats onheilig? Kita sendiri. Mensen. Tapi Tuhan Yesus tidak begitu. Maar zo is de Heer Jezus niet. Justru hidup yang kotor ini dia cari. Juist de vuile leven zoekt Hij. Maka kita jadi anak-anaknya. En daarom zijn wij zijn kinderen. Jadi gak berat hidup berjalan dengan Bapa di surga, tidak berat. Eigenlijk is het niet zoveel probleem, niet zoveel last als wij wandelen met God. Amin. Amen. Oke, saya kembali ke kalimat pertama tadi. Kijk, gaan we terug naar de eerste zin. Jangan lupa jawaban suara tadi sudah salah. Jangan lupa. Vergeet niet, uw antwoorden waren net fout.
Tadi saya tanya begini bukan? Dus ik vroeg net als volgt. Berjalan dengan Tuhan, berjalan dengan Bapa itu berat atau ringan? Wandelen met God, met Papa in de hemel, is het zwaar of niet? Saya jawab apa tadi? Wat is je antwoord? Ringan. Berat hati bukan? Oh, dibilang hati bukan? Wat was het net? Wat had u net als eerste antwoord gegeven? Zwaar of niet? Berat, saya jawab belum? Ja, u gaf antwoord zwaar. Niet waar? Memang kalau itu hidup beragama itu berat. Het is inderdaad zwaar als je op religieuze basis is. Tapi wandelen berjalan bersama Papa Wandelen met Papa, dengan ilustrasi semua tadi met alle illustraties die ik heb vernoemd, berat atau tidak? is het zwaar of niet? Asal kita ngikut pemimpinnya. Als wij dus gaan mee met de leider. Jadi masalahnya bukan berat atau ringan. Dus het probleem is niet zwaar of niet zwaar. Masalahnya mata kita ini. Het probleem is onze ogen. Kemana-mana. Nah itu dia kemana-mana. Onze ogen richten overal. Ibrani 12 ayat 2. Hebreeën 12, vers 2 zegt als volgt. Ibrani 12 ayat yang kedua. Ja, vers 2. Hebreeën 12, vers Ayat 2. yang pertama saja. Terwijl wij het oog gericht houden op Jezus. Nah, kemana mata kita? Dus 12 ayat 2. Mata kita kemana? Dus onze ogen moeten richten Ya. naar Yesus. Jezus. Tidak boleh kemana-mana. Dus daar mogen wij onze ogen nergens richten. Banyak anak-anak muda bingung dalam hidup. Veel jongeren komen in de verwarring. Karena takut banyak ngeliat. Misalnya kalau cewek, lihat banyak cowok. Yang cowok lihat banyak cewek. Jadi bingung dan sering. Of ze kijken naar de jongens en de jongens kijken naar de meisjes. En ze zijn in de war om welke eentje te zoeken. Nah, jadi bingung. Kita nggak punya fokus. Dus we worden verward omdat we geen richting hebben, geen focus. Anak-anak yang lulus SMA mau kuliah bingung mau ambil jurusan apa. Mensen die of studenten zijn net klaar vanuit de middelbare school en ze zijn verward om welke richting ze gaan studeren. Karena tidak fokus Omdat ze geen focus hebben kepada hidupnya. op hun leven. Saudara, maka itu kita harus belajar mengarahkan mata kita ini ke Yesus. Daarom moeten wij leren om onze ogen te richten op Jezus. Tidak boleh kemana-mana. Dus nergens naartoe. Ini kita harus jaga hidup kita. En hier moeten wij dus echt houden. Lihat ayat 1. Kijk naar vers 1. Masih Ibrani 12. Dus Hebreeën 12, vers 1. Laten ook wij, nu wij door zo'n menigte van getuigen omringd worden, afleggen alle last en de zonde die ons zo gemakkelijk verstrikt. En laten wij met volharding de wedloop lopen die voor ons ligt. Kalau kita baca ayat 1 ini, Dus als we lezen naar deze vers 1, ini seperti situasi apa? dit is in welke situatie is het? Berlomba. Een wedstrijd. In een stadion. Ja, in het stadion. Ya, di Rotterdam ada Feyenoord. Feyenoord stadion. Ya. Heb je daar Oke. Nah, kitanya di yang nonton atau yang di apa itu sedang berlomba. als wij in het stadion zitten, zijn wij als toeschouwers of zijn we als wedlopers? Nah, kitanya ada di mana? In welke situatie Di arena. Di arenanya sedang berlomba. Dus in de stadion zijn we eigenlijk in die arena om de wedstrijd te doen. Perhatikan kalimat ini. Let goed op dit. Tinggalkan semua beban dan apa-apa yang merintangi. Leg af alle last en de zonde die je verstrikt gemakkelijk laat. Oke, supaya gampang mengerti ayat ini. Dus als we goed willen duidelijk krijgen van deze vers. Apa bedanya peragawan-peragawati yang sedang modeshow dengan para atlet? Bedanya apa? Waktu sedang berlomba ini. Wat is het verschil tussen atleten en fotomodellen? Wat is het verschil tussen die twee? Atleten en fotomodellen. Sama-sama jalan tuh mereka. Ze zijn aan het lopen op een. Ayo cepetan. Ja, Apa bedanya? wat is het verschil tussen modellen en atleten?
Nanti mencapai tujuan yang depan fokus. Tujuannya sama, mereka mau menang. Dus het doel is hetzelfde, ze willen winnen. Oke. Model banyak gaya. Banyak gaya. Die hebben heel veel. Berjuang. Kalau berlomba berjuang. Ini atlet itu gaya, cara renang. Atlet itu Iya. Renang juga, lari. Sprint itu ada gayanya, apa gayanya? Berjuang, olahraga. Latihan dulu. Apa? Latihan kalau mau berlomba. Berjuang mereka. Trainen, dus moeten ze Motivasi. de motivatie. Oke, Motivasi pasti ada. Ik zal het woord geven. Misalnya ada atlet tapi mantan peragawati. Dus stel voor, er is een atleet. Ya, tapi mantan. Pernah jadi peragawati model. Daarvoor was hij dus model. Mungkin enggak dia di anehnya pakai sepatu hak tinggi, anting-anting. Is het zo dat hij tijdens atletiek alle voorzieningen dragen, dus bijvoorbeeld hakken, een rol, hielen, dat soort dingen? Ngerti nggak ilustrasi? Begrijp je wat ik bedoel met dit voorbeeld? Jadi Tuhan itu menganggap kita sebagai atlet bukan peragawati. Dus God ziet ons als een atleet, niet als een fotomodel. Jadi kalau kita atlet pakai yang saringan mungkin. Dus als wij atleten zijn, als we atleet zijn, moeten wij de kleding van een atleet aantrekken. Betul, jangan pakai yang macam-macam. Dus geen andere kleding dragen. Iya atau tidak? Ya. Ja toch? Nah itu ayat 1 tadi. En dat is vers 1. Buang semua yang membebani kita, buang. Dus leg alles af. Je last en de zonde. Karena itu menghalangi kita untuk bisa lari. Want dat verstrikt ons om die wedstrijd te doen. Nah, misalnya, Een voorbeeld. saudara atlet ini U bent dus een atleet. masih muda semua. Allemaal jong. Pacarmu datang ikut nonton. En je vriendje die komt kijken, om te kijken, binnen om te kijken. Tanyakan kalau saudara atlet, pacarmu duduk mana? Duduk Je stel je voor, je bent in de wedstrijd en je kijkt naar je, waar zit mijn vriendje? Jadi apa? En wat gaat gebeuren met die wedstrijd? Concentratie niet hilang. Maka itu mata kita ini ke arah siapa dalam hidup ini? Daarom onze ogen moeten we naar wie moeten we richten. Tidak boleh kemana-mana, harus kepada We Yesus. moeten onze ogen nergens richten behalve naar Jezus. Ada banyak tantangan, ada banyak angin, badai, storm, macam-macam di hidup ini. Er zijn heel veel problemen, strijd en alles in dit leven. Tetap fokusnya Yesus. Maar onze ogen moeten altijd richten naar Jezus. Saya pernah baca satu ilustrasi bagus ini kejadian di Amerika. Ik heb ook een hele mooie illustratie gelezen. Dit gebeurt in Amerika. Seorang papa Een vader ngajak anaknya untuk nyetir mobil di die heeft jalanan. een zoon gevraagd om achter te sturen. Saudara tahu di Amerika sekarang ada apa itu badai itu tornado. U weet, in Amerika gebeurt heel vaak storm, tornado. Ketika mereka jalan di highway, Dus tijdens op de snelweg tiba-tiba kelihatan ada tornado. zag van het veraf de tornado kwam. Storm. Gelap sekali saudara, gelap, heel donker. Anaknya bilang stop aja dulu, kita tunggu badainya lewat. De zoon zegt tegen de vader, laten we even stoppen zodat die tornado gewoon voorbij laten gaan. Tapi bapaknya bilang enggak, harus fokus. Kita jalan terus. De vader zei nee, we gaan gewoon doorrijden. Angin tambah kencang, gelap sekali. Harde wind, het is donker. Anak ini ketakutan, Pak kita stop. Pak bilang terus. De zoon was heel bang, zei van nee, we gaan stoppen. Maar de vader zei nee, ga doorrijden. Si papa itu melihat wajah anak yang nyetir mobil ini ketakutan. Dus de vader zag de blik van de zoon dat hij heel bang was. Terus papanya pegang pundaknya. En de vader die pakte de schouder van de zoon. Ada papa di sini, pokoknya jalan terus. Ik zit gewoon naast jou, ga maar gewoon doorrijden. Tapi yang lain bilang, bebek kita stop. Maar de zoon zei nee, laten we gaan stoppen. Papanya bilang, enggak, kita teruskan. Nee, maar de vader zei nee, we gaan gewoon Nah doorrijden. ini untuk anak ini nurut papanya. Gelukkig gehoorzaamde de zoon de vader. Setelah mereka melewati
kegelapan dan angin itu. Dus nadat ze die harde wind, die storm of die tornado voorbij Di gegaan. depan itu kelihatan cerah sekali. En daarna, na die donkerheid, kwam dus dat licht. Karena badainya sudah di belakang. Want die storm die ging al voorbij. Agak jauh mereka berjalan. Nou, dus ze gingen gewoon verder doorrijden. Akhirnya papa bilang stop. En daarna zei de vader, stop het. Nah, anaknya kaget. En de zoon die ging verbaasd. Ngapain stop di sini? Kok gak tadi stop? Waarom moeten wij dus nu stoppen? Dat is niet daarvoor al. Lalu papa bilang, ayo kita keluar dari mobil. En zei de vader tegen de zoon, oké, laten we uitstappen. Anak ini masih bingung. En de zoon was nog verbaasd. Ada apa? Wat is er? Begitu mereka sudah di pinggir jalan, En nadat ze uitgestapt zijn met de auto, maka papanya tanya, kamu lihat ke belakang sana. en toen vroeg hij aan de zoon, kijk nu naar achter. Masih ada badai di sana. Dus de storm, die ligt nog daar. Ya, masih ada di belakang. Die zit nog achter ons. Dan gelap, Mas. En het is al donker. Nah, kira-kira kalau kita jadi anaknya, kita belajar apa? En stel je voor, als wij dus de zoon van die vader, Kita belajar apa? wat hebben wij dus geleerd? Terus. Wat hebben we geleerd dus? Nurut. Ikut. apa yang Nurut. papa bilang. Nurut. Meegaan wat de Nurut. vader zegt. Arahkan. Ya kenapa? Het vertrouwen. Dus Percaya. karena percaya, het is uit vertrouwen. Fokus ke depan, jangan fokus ke belakang. Focus richten naar voren, niet naar achter. Nah, kalau perjalanan hidup kita dengan Bapa di surga seperti ini, En stel voor als onze leven met onze papa in de hemel net als zo is, berat atau ringan? is het last Ringan. of licht. Enggak ada berat-berat Kelas tidak ringan tinju. Sebenarnya, maka itu fokus. En daarom, broeders en zusters, focus, richten. Saya nggak tahu dalam bahasa Belanda. Ik weet niet wat in het Nederlands staat. Kalau Indonesia ada kalimat ini. In Indonesisch wordt gezegd, Banyak orang ditakuti oleh bayangannya sendiri. veel mensen worden bang gemaakt door hun eigen schaduw. Ya tahu? Pernah lihat nggak di berapa hari ini sosial media ada anak kecil lihat bayangan ketakutan dia. Als wij dat kunnen zien in de sociale media, misschien zitten jullie eens een keer, die was bang om haar eigen schaduw te zien. Pernah lihat kayak gitu? Berbalik kayak gimana? Lucu juga itu. Terwijl ze zijn, staat nu viral in de sociale media. Takut makin mundur makin ngikutin bayangan. Dus dat kind is bang voor haar eigen schaduw. Sekarang firman Tuhan mengajar. Het woord van God leert ons. Seringkali ketakutan dalam hidup kita Het is vaak zo onze angst in onze leven. karena bayangan kita sendiri. Dus de angst komt eigenlijk door onze eigen schaduw. Betul tidak? Niet waar? Nah, saudara tahu nggak bagaimana cara menghilangkan bayangan itu? Dus hoe kunnen wij onze schaduw wissen? Jangan lari dari bayangan yang ngikut terus dia. Dus niet wegvluchten uit de schaduw, maar loop mee met de schaduw. Betul? Bayangannya kan ikut. Dus de schaduw zal jou volgen. Hanya ada satu cara. Er is alleen maar één manier. Bukan doa, bukan puasa, bukan baca Alkitab, bukan. Niet bidden, vasten, Bijbel lezen. Bukan kita sirami air bayangan itu, kita sapu, kita pel. We gaan niet die schaduw vegen, ja, met water strooien. Nee. Cukup lakukan satu tindakan. Eén ding is genoeg. Balik ke arah cahaya itu. Kijk dus naar het licht. Iya. Lihat atau enggak ya? Begrijp je niet bedoel? Ya. Apa yang terjadi kalau kita lihat ke cahaya? Wat zou er gebeuren als we naar je licht Kita kijken? Bayangannya hilang. De schaduw zal dus weg. Belakang. Gaan weg. Jadi walaupun gak ada Alkitab, Dus ook als er geen Bijbel, kalau kita hidup dalam peraturan Tuhan, als wij leven volgens de regel van God, hidup ini gak ada masalah yang berat. is in het leven stelt niks voor wat problemen. Karena arah mata kita ini yang ngawur. Onze ogen, die maken ons in de war. Betul? Niet waar? Seringkali fokus kita ke masalah. Vaak is het zo dat onze focus gaat naar de problemen. Bukan kepada terang itu. Niet naar het licht. Maka itu penting sekali pada hari ini kita menyadari konsep ini. En daarom is het zo belangrijk dat we moeten beseffen
Henokh itu hidup wandelen met God, berjalan bersama dengan Tuhan. Henokh leefde met God. Hij wandelde met God. Apa yang terjadi dengan dia? En wat is er gebeurd met hem? Kejadian 5 ayat 24. Genesis 5, vers 24 gaan we lezen. Luar biasa kalau ini terjadi. Het is heel bijzonder wanneer dit gebeurt. Genesis 5, vers 22. Henokh wandelde met God en hij was niet meer, want God nam hem weg. Amin. Dia pergi dengan Tuhan. Terus, luar biasa. God nam hem weg. Tuhan mengangkat Henokh, mengajak jalan-jalan Henokh. Dus God nam hem weg. Kok amin? Amen. Mau diajak jalan-jalan? Ja. Wilt u Amin. gevraagd worden om te wandelen met God? Orang Belanda tiap akhir April pasti memperingati kuning dah atau kuning dah. Iya. Bukan 30 April lagi, tapi bulan ini 27 April. In Nederland vieren wij elke april 27e Koningsdag. Merayakan semua bukan? Dus wij vieren hier allemaal. Tapi koningnya gimana? Rasanya gimana? Maar wat is er dan in? Di rumah. Enggak tahu sebenarnya. Harus, ja, het is een zaak. Ngerti gak ilustrasi? Snap je wat ik bedoel? Tapi raja segala raja Maar koning der koningen, yang berjalan bersama kita, die wandelt met ons. dia ikut terus. Hij gaat altijd met ons. Dan kita harus ikut dia juga. En daarom moeten wij met hem wandelen. Amin. Amen. Jadi masalahnya bukan berat atau ringan berjalan dengan Tuhan. Het probleem is niet of het last is of licht is om met God te wandelen. Menurut atau tidak. Het probleem is ligt in het gehoorzaamheid. Nah, ini bagusnya dalam bahasa Belanda dan bahasa Ibrani kata taat, obey itu gehoorzaam, mendengar, dengar-dengaran itu beda. Dus dat is het mooie vertaling van Hebreeuws en Indonesisch. Saya ikutnya dengan Belanda juga. Belanda pakai Ibrani, gehoorzaam, Betekent dus dengar-dengaran. gehoorzaam. Bahasa Belanda dan bahasa Indonesia pakai bahasa Inggris obey, taat. Wordt vertaald obey, dus Bahasa Inggris ini ya, taat is gehoorzaam. beda sekali. Bahasa Belanda Jerman apa? Gehorsam. Sama. Ya. Gehorsam. Ini luar biasa nurut, dengar-dengaran nurut. Dus betekent, Susah terjemahkan. diepe betekenis is dat je echt meegaat, taat, gehoorzaam. Maka itu dalam kondisi apapun juga Dus in welke situatie dan ook, belajar untuk dengar-dengaran. laten we proberen te leren gehoorzamen. Sama seperti saudara pakai TomTom, pakai GPS. Ja, als je dus de TomTom gebruikt Saudara dengar belok kiri, en die zegt van ga naar links. tapi saudara kita, biasanya kanan kok. Ja. En soms vertrouwen wij die navigatie niet, want soms moet ik naar rechts. So 30 tahun aku lewat sini, bisa dengar belok kiri. Ik krijg al 30 jaar naar rechts. Waarom moet ik nu naar links volgens de navigatie? Ternyata hari itu ada omleiding. Dat is gebleken op dat moment er is een opleiding daar. Ada detour, di kanan lain lagi. Dus de opleiding zegt dat je naar de andere straat moet rijden. Bahasa Jermannya omleiding. Omleitung. Omleiding bahasa Jerman. Sering kali kita blok. Ja, vaak is het zo. Masuk bukan blok. Vaak is het zo dat wij dom zijn. Bilang kiri ya kiri, jangan kanan. Ja, als God zegt links, ja dan moet je naar links, niet naar rechts. Satu kali saya jalan dengan salah satu keluarga anak saya dengan istrinya dengan cucu saya di mobil. Ja, ik wandel een keertje samen met mijn kinderen, met zijn gezin. In een auto zitten wij. Nah, suaminya nyetir. En Maria zit op de stuur. Nah, ternyata GPS-nya atau TomTomnya itu mengarahkan ke arah yang lain. De navigatie heeft het op een gegeven moment om naar een andere richting te gaan. Nah, terus tapi suaminya bilang biasanya nggak sini. En de man zei, oh nee, dit ga ik weet je nooit resultaat. Saya duduk di belakang tertawa saudara. En ik zat achter hem en ik ging lachen. Karena istrinya bilang begini pada suami. En die vrouw zei tegen de man, Kepada GPS yang kamu lihat saja kamu nggak nurut, apalagi dengan Tuhan kamu. je kijkt recht naar de navigatie, maar je vertrouwt het niet. Ya, yang kamu lihat, Ja,
Ja, je zit in de navigatie, maar je vertrouwt niet. Laat staan dat jij God, dat je niet ziet, hoe kan je hem vertrouwen? Betul nggak kata istri ini? Ya. Waarom niet? Wat die vrouw zegt tegen de man. Betul bukan? Ja, het is waar. Jadi hari ini kita harus menentukan pada diri kita sendiri. Dus vandaag moeten we echt bepalen, we moeten tegen ons zeggen. Semua masalah yang kita hadapi karena kita nggak nurut, nggak dengar. Problemen die wij tegenkomen, dat komt omdat wij niet gehoorzaam zijn. Hari Sabtu yang lalu, Afgelopen zaterdag, saya dengan istri saya masih ada di San Francisco. ik was samen met mijn vrouw in San Francisco in Amerika. Lagi saya mengajar di sebuah persekutuan. En we hadden toen een huisprediking, ik ging daar een onderwijs geven Tentang mengampuni. over geven. Tiba-tiba ada seorang bapak, En opeens kwam een man umurnya sudah 60 lebih. en ik schat hem 60 plus. Dia angkat tangan, En hij ging dus zijn hand opsteken dia nggak setuju khotbah pengampunan. en hij was dus niet mee eens met mijn preek over vergiffenis. Karena dia sedang dendam pada kakaknya. Want hij had wrok tegenover zijn broer. Wih, marah sekali. Hij was dus heel erg boos. Saya bilang jangan marah ke saya, marah ke Tuhan yang berfirman ini. Ik zeg tegen hem, ja, word niet boos op mij, maar boos op God, omdat God zegt gewoon zo. Nah, jadi kalau saya nggak mau melakukan itu bagaimana? Dus als hij zegt, als ik dit ga doen, hoe moet ik dat doen dan? Wih, dia sakit hati betul pada kakaknya. Dus hij is heel erg boos op zijn broer. Dia bilang, papa saya kok cuma memperingatkan ini. Ja, mijn vader heeft ooit gewaarschuwd, Tapi saya tetap nggak mau. maar ik wil ook niet vergeven. Saya nggak memaksa, Tuhan pun nggak pernah memaksa. En ik zal je dus niet forceren, dwingen, maar God gaat je ook niet dwingen. Terserah. Het is gewoon aan jezelf. Terus saya bilang, ya udah tetap duduk sampai khotbah ini selesai. Ik zeg tegen hem, ga gewoon lekker zitten, totdat ik mijn preek ga afmaken. Selesai pengertian makan, dia masih ngomong, saya tak bisa mengampuni kakak saya. Na de dienst aan de preek kwam hij nog naar me toe en hij zegt tegen mij van, ja, ik kan mijn broer niet vergeven. Saya cuma bilang, asal jangan sampai terlambat. Ik zeg tegen hem, wees niet te laat. Istrinya pun berkata, En die vrouw zegt ook, sudah bosan saya memperingati suami saya untuk mengampuni kakaknya. ik heb elke keer tegen mijn man gezegd om zijn broer te vergeven. Saya ngeri juga loh dengan ada orang begitu kerasnya. En ik ben eigenlijk ook bang dat er toch iemand die zo'n houding heeft. Mudah-mudahan semua kita hari ini gak sekeras orang ini. Ik hoop dat wij allemaal hier zitten, dat het niet zo hard is als die man die niet kan vergeven. Selalu katakan dia pada Tuhan. We moeten altijd zeggen ja tegen God. Selalu katakan dia pada TomTom atau GPS ini. Of ja tegen de navigatie. Ikuti saja. Ga gewoon mee. Pasti kita tahu aman sampai tujuan. Zullen wij dus veilig aankomen. Jadi Ibrani 12 Ibrani 12, ayat 1 dan 2 tadi. vers 1 en 2. Apa yang masih menghalangi kita berjalan atau berlari dalam perlombaan iman? En wat verstrikt ons, zodat wij in deze weekloop niet kunnen lopen? Tidak mengampuni itu merupakan masalah, beban dalam hidup. Is dat je iemand niet kan vergeven, is dat een verstrikking? Ja. Een probleem in het leven? Iya, itu bisa menjadi penghambat. Dat kan verstrikt zijn. Dan itu membuat perjalanan kita berjalan dengan Tuhan rasa berat. En dat zal onze weg wandelen met God zwaar. Karena ada beban yang kita buat sendiri. Omdat wij last hebben. We maken zelf de last in onze leven. Perjalanan kita harus fokus kepada Tuhan Yesus, bukan kemana-mana. Onze reis moet gericht zijn op Jezus naar nergens meer. Ingat perjalanan Israel U weet nog, de reis van Israël. dari Mesir ke Kanaan. Vanuit Egypte naar Kanaan. Bukan Musa yang memimpin. Niet Mozes die dat leidt. Musa belum pernah ke sana. Mozes die was nog nooit in Kanaan. Tapi firman berkata tiang awan pada waktu siang dan tiang api pada waktu malam. Het woord van God zegt dat Israël wordt geleid door in de middag door de wolken en s'avonds door de vuur, door het licht. Jadi bukan Musa yang memimpin. Dus niet Mozes leidt Israël naar het beloofde land. Karena Musa nggak tahu. Want Mozes die was nog een onbekende. Kita lihat Bilangan pasal 9 Laten we lezen in Numeri 9.
ayat 23. Numeri 9, vers 23. Iya. Ja. Numeri 9, vers 23. Op het bevel van de Heer sloegen zij het kamp op en op het bevel van de Heer brachten ze op. Ze namen de voorschriften van de Heer in acht op het bevel van de Heer door de dienst van Mozes. Jadi Musa juga ngikutin yang awalnya api. Coba baca judulnya di ayat 15. In vers 15. Judulnya. De wolk en de vuurkolom boven de tabernakel. Amin. Amen. Jadi bukan Musa yang memimpin. Dus niet Mozes die Israëlieten ging leiden. Jadi bilangan 9, saudara baca di 15 sampai 23. We kunnen dus straks thuis lezen, nummer 9, vanaf vers 15 tot en met 23. Maka perjalanan itu jadi indah dan menyenangkan. En daarom is die reis zal comfortabel en veilig voelen. Ya, ayat 18. Vers 18. Nummer 9, vers 18. Itu diulang-ulang beberapa kali di perikop ini. Dat wordt zoveel keer herhaald in deze hoofdstuk. Atas penentuan Tuhan, atas peraturan Tuhan. Op het bevel van de Heer, op het bevel van de Heer. Bacakan. Ja, vers 18, nummer 9, vers 18. Op het bevel van de Heer braken de Israëlieten op. En op het bevel van de Heer sloegen zij hun kamp op. Alle dagen waarop de wolk op de tabernakel bleef rusten, bleven zij in hun kamp. Betul, jadi mereka nurut bukan kalau kita lihat ini. Dus die Israëlieten die gehoorzamen God. Oke. Terus ada yang lucu yang Tuhan buat. En er is nog grappig wat de Heer deed. Ya, ayat 20 coba dibaca. Vers 20. Als het gebeurde dat de wolk maar weinig dagen op de tabernakel was, bleven zij op het bevel van de Heer in hun kamp. En op het bevel van de Heer braken zij op. Jadi berapa hari, berapa lama pun kalau tiang itu berhenti, mereka berkemah. Dus hoeveel dagen ook mogen zij, hoeveel tijd, wanneer de wolk wegblijft, leven ze op die kamp. Oke, saya beri ilustrasi. Dus ik geef nu nog een illustratie. Saya percaya semua saudara Ik geloof pernah vakansi. dat ieder van ons, we hebben ooit met vakantie. Nah, yang bukan Belanda yang pernah liburan lah kemana? Ja, Israël, Nederlands en vaker op vakantie. Sesimpel-simpelnya saudara vakansi bawa koper, bawa barang, simpel sekali. Als u met vakantie bent, neemt u altijd kleding, de koffer mee. Sederhana, simpel. Het is gewoon simpel. Repot nggak pindah hotel, pindah kota, bawa lagi, masuk mobil, bongkar lagi, terus repot. Is het zo dat het veel gedoe als wij elke keer verschillende hotels bezoeken? Apalagi kalau bawa anak kecil. En zo vaak als wij kleine kinderen meenemen. Betul? Is waar. Ributnya luar biasa. Het is veel zorgen. Nah, seperti itu Israel dipimpin Tuhan dari Mesir ke Kanaan. Zo is het ook toen Israëlieten worden weggeleid vanuit Egypte naar het beloofde land. Mereka bawa apa? Tenda. Wat neemt ze mee? Een tent, een kamp. Oke. Sesederhana-sederhananya tenda yang mereka punya. Hoe simpel dat ook, hun tent die ze hebben meegenomen. Bongkar pasang itu ribet. Dus ze moeten opbreken en weer oprichten. Lu yang tidak coba. Is het echt bezig, zorgen? Ketaatan ini nomor 1. Dus de gehoorzaamheid is nummer 1. Lihat ayat 21. Kijk naar vers 21. Apa kita ngajak mereka gurau berguyur? En onze vader die neemt ons, het is wel grappig bedoeld, Sekalian. ja, vers 21. En als het gebeurde dat de wolk er vanaf de avond tot de volgende morgen was, wanneer de wolk 's morgens opgegeven werd, dan braken zij op. Overdag of 's nachts. Als de wolk opgegeven werd, braken zij op. Ayo kita bayangkan sebentar. Oké, laten we over nadenken. Sore awan itu berhenti. Dus 's middags stoppen dingen, stoppen de wolk. Mereka harus apa? Dus wat moeten ze gaan doen? Berhenti. Bongkar terus pasang tenda. Dus ze moeten ze weer opbreken en dan ze maken weer een kamp. Pagi-pagi awannya goyang lagi. En 's ochtends gingen de wolken weer bewegen. Mereka harus apa? En wat gaan ze doen?
Ringkas-ringkas. lagi tendanya. Weer die kam, die tent, weer opbreken. Kira-kira ada nggak keluarga yang aduh capek belum selesai capek ya ini. Dia akan berangkat dulu aku nyusul aja nanti. Is er bij ons misschien, dan zeg je van, ja, ik ben moe, ga maar ja, als eerste. Kira-kira ada nggak, cuma saya tanya kira-kira saja jawab. Hebben we hier ook in onze situatie? Dat je Misalnya je moe bent, geïrriteerd. Loh, saya tanya ada tidak jawab. Is er wel? Ja, wel. Kalau mereka nggak ada, kita yang ada. Dus hoe dan ook, wij hebben ook te maken met deze situatie. Karena nggak diurus dia, kita mereka dari bandar. Ja, sta niet op, letterlijk, dat die Israëlieten stout zijn. Nah, kita yang sering begitu. Maar wij, mensen, gelovigen, doen wij van pas. Karena tadi kita jawab masalahnya. Omdat wij echt in die situatie ook verkeren. Untung nggak ada yang nggak berkayak kita begini. Maar gelukkig zijn er geen mensen die dood zijn als ons. Sekarang pertanyaan. Maar de vraag is nu, Apa yang terjadi dengan keluarga yang nggak mau ikut tuntunan yang aman yang hakiki dan mereka tinggal di sini? wat zou er dus gebeuren met de familie die niet behoorlijk in de vuur Kesasar. Kan sore-sore baru berhenti itu. Stel je voor, tegen de avond stopt die wolk. Besok goreng lagi pagi-pagi. En de volgende ochtend, dan komt die wolk weer Ayo terug. cepat kita bayangkan apa yang terjadi dengan keluarga yang nggak mau dengar ini. Stel je voor dat voor het gezin die niet willen gehoorzamen, ook kijken naar die. Kesasar, nggak tahu jalan. Kesasar. Kesasar, nggak tahu jalan. Gaan verwarren. Kedinginan. Juga Apalagi mati. yang lain, kedinginan. Mati bisa. Koud. Cepat gimana aja loh. Mati mereka. Mati. Mati. Ze kunnen sterven. Karena air dan mana hanya turun waktu tiap awan, tiap api itu ada. Het brood van de hemel, manna en het water komt naar beneden wanneer het wolk beweegt. Luar biasa. Dat is heel bijzonder. Nah, dari sini kita belajar. En op dit punt kunnen we leren. Kalau ada orang Kristen mati rohani, Als een christen geestelijk dood is, kedinginan, of ze vatten kou, kepanasan kalau siang, of ze krijgen hitte in de middag, kehausan ada air, dorst, geen water, hidup kering, droog. in het leven, Langsung katakan pada diri sendiri, moeten tegen zichzelf zeggen, aku sedang tidak taat. ik ben niet aan het gehoorzamen. Betul tidak, saudara? Niet waar? Jadi semua masalah yang kita hadapi dalam hidup kita, Dus alle problemen die wij hebben in het leven, karena fokus kita nggak ke Tuhan dan kita nggak mau dengan negara. als we focus niet naar de Heer Jezus, naar God, maar we richten onze ogen niet naar nergens heen. Ini masalah itu. Dit is het probleem van Uang itu bukan masalah. geld is niet het probleem. Kesehatan itu bukan masalah. Gezondheid is niet het probleem. Nggak bisa tidur itu bukan masalah. Als je niet kan slapen, dat is niet het probleem. Masalahnya di, Het probleem is, kayak gimana Zelf. masalahnya? waar ligt het probleem? Di hidup kita ini. In ons eigen leven. Jadi semua masalah dalam hidup kita karena kita nggak mau nurut. Dus alle problemen die wij te maken hebben, komt eigenlijk op dat we niet gehoorzamen. Saya cuma cerita ya saudara ya. En ik geef u een verhaal. 26 Maret Dus op 26 maart kami suami istri berangkat dari Jakarta ke Los Angeles. zo wij vertrokken, mijn vrouw, naar Los Angeles, Amerika. Tiba jam 4 sore di Los Angeles. We komen daar om 4 uur 's middags. Jam 7 malam saya ngomong. Om 7 uur 's avonds ging ik prediken. 28 En op 28, 27 ya 27 volgende dag 27e, ada pelayanan. heb ik weer bediening. 28 kami naik mobil ke Las Vegas. 28 maart gingen we met de auto naar Las Vegas. Begitu tiba malam ada pelayanan. En s'avonds aankomen heb ik weer bediening. 29 29 maart, itu Good Friday ada pelayanan di Las Vegas. Goede Vrijdag hadden we ook weer een dienst. Sabtu ada fellowship lagi, home fellowship. Zaterdag hadden we weer een huisbediening. Tanggal 31 itu hari Minggu itu Paskah. En op de paasdag 1 april hadden we ook een dienst. Tanggal 1 April kami terbang ke Philadelphia.
En op 1 april vertrokken wij naar Philadelphia. Dan 4 jam lagi. Dat is ongeveer 4 uurtjes slaan. Sampai sore langsung ada pelayanan. En s'avonds had ik weer een bediening. Hari Rabu kami terbang ke Pensacola. En woensdag, Sorry, Kamis ke Pensacola. voor donderdag vertrokken we naar Pensacola. Ada pelayanan di Alabama. En hadden wij bediening in Alabama. Tanggal 7 hari Minggu, En 7 april, ya, kami terbang ke Tulsa, Oklahoma. dus vlogen we weer naar Tulsa. Ada pelayanan, Senin juga ada. En maandag hadden we weer een bediening. Hari Selasa tanggal 9 kami terbang ke Washington DC. Dinsdag 9 april vertrokken we naar Washington. 4 hari kami di sana. 4 dagen bleven we daar. Ada 3 kali pelayanan. Maar totaal 3 bedieningen. Tanggal 13 hari Sabtu kami terbang ke San Francisco. En op 13 april vertrokken we weer naar San Francisco. Sabtu Minggu ada pelayanan. De weekend, zaterdag, zondag hadden we dienst. Tanggal 15 hari Senin kami ke Los Angeles. 15 april vertrokken we weer naar Los 2 Angeles. hari di sana. 2 dagen daar. 17 hari Rabu kami terbang ke Jakarta. 17 april vlogen we naar Jakarta. 19 pagi hari Jumat kemarin subuh jam 12 kami tiba di Jakarta. En 19 april kwamen we aan in Jakarta. 19 malam saya terbang ke Schiphol. En s'avonds 19 april vloog ik naar Schiphol. Begitu landing jam berapa kemarin dari Schiphol? Jam 8. Jam enggak, saya datang sekitar setengah 9. Jam 9 Half 9. Gisteravond langsung ke Lanarkan Belgia. kwam ik aan en dan ging ik terug tegelijk naar België. Jam 3 sore ada pelayanan di sana. En om 3 uur had ik weer een bediening. Jam 9 malam tiba di Resweg istirahat. Tadi malam, gisteravond, dus ik pas uit in West. Hari ini saya ada di sini En sekarang. ochtend ben ik hier in Rotterdam. Bayangkan, sore gimana kira-kira? En stel je voor, waar ben ik? Ayo, jangan apa. Enggak, yo saya kira capek enggak? Ik voel me niet echt moe. Langsung ngantuk dong. Misschien slaap ik ook. Saya ngantuk, saya kok baik. Als ik slaap ook heb, kan ik niet preken. Ngerti? Gaat u? Tuhan memberikan kekuatan yang luar biasa. De Heer geeft mij bijzondere kracht. Karena nurut kita. Door mijn gehoorzaamheid. Saudara, ayo hari ini Dus kom, laten wij vandaag kita hidup seperti yang Tuhan katakan. laten we leven zoals wat de Heer zegt. Maka hidup ini akan luar biasa. Dan zal het leven bijzonder worden. Hebat sekali. Geweldig. Onze Heer. Maka itu En daarom, taat itu hasilnya luar biasa. gehoorzamen geeft altijd het voordeel. Apapun yang Tuhan katakan, Alles wat de Heer zegt, iya jawabannya. moeten we altijd op ja antwoorden. Jangan bilang tapi, awas. Niet met het woord maar. Betul? Setiap kali kita berkata maar, Elke keer als we het woord maar gebruiken, nanti kita sedang melawan dia. betekent dus dat wij in opstand komen. Ya, cuma 2 huruf aja, Y dan A. Ja. Dat woord ja bestaat uit 2 letters, J en A. Betul? Niet waar? Jangan berarti awas. Zegt u dat het zwaar is? Itu ringan. Dat is eigenlijk licht. Maka itu ketaatan ini luar biasa. En daarom is die gehoorzaamheid zo bijzonder. Lihat ayat 22. En kijk naar vers 22, Masih Imamat 9 ya. numeri. Bilangan. Numeri 9 vers 22. Of als de wolk 2 dagen of een maand, of vele dagen lang op de tabernakel bleef rusten, bleven de Israëlieten in hun kamp en braken zij niet op. Maar als hij opgeheven werd, braken zij op. Katakan amin. Zeg amen. Amin. Betul? Niet waar? Dan kalau hidup seperti ini mudah atau susah? En als we leven volgens dit vers, is het zwaar of niet? Jawab dong. Mudah atau susah? Zwaar of lief? Gampang. Licht. Mudah. Het is makkelijk. Cuma ikut saja. Ikut saja. Nurut saja. Alleen maar meegaan. Gehoorzaamheid. Luar biasa Tuhan kita. Geweldig onze God. Oh, indah sekali hidup berjalan dengan Tuhan. Zo bijzonder wel om te wandelen met God. Gak berat sama sekali. Er is geen last voor hem. Jangan ngomong ke kiri kanan. Zeg tegen jouw buren. Ringan kok jalan dengan Tuhan. Kamu semua di rumah juga. Zo Einfach. wandelen met God. Einfach. Amin. Obey God. Okay, good. It's the fact.
It's the obedience. I know. Wah, inilah yang Tuhan rindu atas kehidupan kita. En dit is wat God verlangt in ons leven. Gak ada yang sulit, gak ada yang berat. Er is niet zo zwaar probleem in dit leven. Karena Tuhan Yesus tahu yang terbaik buat kita semua. Hij weet het beste in ons